Au cœur des forêts glacées du nord de l'Amérique, là où l'hiver est si rude qu'il gèle le souffle même des vivants, une créature rôde. Invisible, insatiable, maudite. On l'appelle le Wendigo. Le Wendigo n'est pas seulement un monstre. C'est une malédiction. Un esprit ancestral né de la faim, de la peur et de l'oubli des lois humaines. Selon les légendes des peuples algonquiens, les Cris, les Ojibwés, les Mi'kmaq, le Wendigo apparaît quand une homme commet l'impensable, le cannibalisme. Dans un hiver trop long, un isolement trop cruel, certains hommes désespérés ont osé manger la chair de leurs semblables. Et à l'instant même où ils franchissent cette limite, ils ne sont plus humains. Leur âme est arrachée et le Wendigo prend leur place. On le décrit comme immense, plus grand qu'un homme. Sa peau est gridée et grise, tirée, collée sur des os trop longs. Ses yeux sont enfoncés dans leurs orbites comme s'il était mort depuis longtemps. Son souffle est glacial. Sa voix, un cri qui n'appartient à aucun monde. Certains le voient avec une tête de cerf, des bois déformés, des membres tordus et une bouche toujours ouverte. Mais jamais rassasié. Car c'est ça, le vrai pouvoir du Wendigo, la faim. Une faim sans fin. Plus il mange, plus il grandit. Et plus il grandit, plus sa faim devient immense. Il est l'avatar du désir dévorant, ce gouffre sans fond qui habite ceux qui ne connaissent plus les nanes, plus de limites. Il y a des siècles, dans une tribu isolée, un homme nommé Kakapou partit à la chasse pendant une tempête. Les jours passèrent. Il ne revint pas. Quand on le retrouva, il n'était plus lui. Ses yeux étaient noirs. Ses dents trop longues. Il avait survécu. Mais à quel prix ? Certains disent qu'il avait goûté à la chair de son frère. D'autres qu'il avait été possédé par le Wendigo. La légende raconte que depuis, il hante la région et que chaque hiver, des cris se font entendre dans les bois. Pas ceux d'un homme. Pas ceux d'un loup. Quelque chose entre les deux. Le Wendigo ne frappe pas tout de suite. Il observe, il infiltre l'esprit de sa proie. Il murmure à l'oreille des affamés. Il pousse à la folie, à l'oubli, au meurtre. Mais le Wendigo, ce n'est pas qu'un monstre extérieur. Il est en nous. Il est cette voix qui veut toujours plus. Ce vide qu'aucune richesse, aucun plaisir, aucune chair ne peut combler. Les anciens disaient « Celui qui oublie l'équilibre, celui qui prend sans donner, celui qui mange sans partager, devient Wendigo. » Alors si, un jour tu entends une plainte dans la nuit, si la faim t'obsède, même quand ton ventre est plein, si tu sens qu'une ombre te suit, entre les arbres, rappelle-toi, ce n'est peut-être pas un rêve. C'est peut-être l'appel du Wendigo.